Ynne ka sngi da pynman election yow jied yow chairman ka Jaintia Hills Autonomous District Council, heiwa da em ar ngut kiwa yakhun ya kani ka chuki, kiwa kynthup ya u Dr. Sanki Shangpung, MDC ka Bataw Lakadong, wa u Rikut Pareng, MDC ka Saphai Sahsniang. Ya i jied chairman da pynlai da u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills, u Abhinav Kumar Singh. Da jied yow chairman da wa pynemkam ya ka ballot paper, heiwa waroh 29 ngut ki MDC da chimbynta ki hei thap vote. Hadien wa thap vote, wei manda ñiaw ya ki vote, da mih ka result heiwa u Dr. Sanki da yoh u 20 vote, u Rikut da yoh u 6 vote, katwa le vote wan da lai ka cha ka NOTA. Kamwa kdaw heini wa ka NPP da em ko 13 ngut ki MDC, wa da kyrchaan ya ka yow chna EC, da ka UDP wa em le ngut ki MDC, wa ar ngut ki kyrtong samen, iwa da poi waroh 18 ngut, iwa mut da em ar ngut kiwa na ka liang pyrchah, wa e vote cha u Dr. Sanki. Kamwa kdaw heini u Dr. Sanki ha ka samoi krehkam ka JHADC wa da dep, da man u leh kam u chairman ka council hi. Neiliang ki MDC da kitbok ki ya u Dr. Sanki wow man u kam u chairman, wow yahluti ya ka JHADC da wa miat, khlem noh chiliang wei wow e lad ya kiwi ki MDC, wow klam wow ynia ki ha ki phang wa wanrah ya klam. The result of the election of chairman, number of ballot papers issued was 29, number of votes polled is 29, in which includes three NOTA. Shri Rikut Pareng has secured six votes. Dr. Sankey Shangkun has secured 20 votes. Now we'll come to declaration. So I declare that Dr. Sankey Shangkun, who has secured 20 votes, is hereby elected as chairman of the Jaintia Hills Autonomous District Council. Now I call upon Dr. Sankey Shangkun to please come forward to occupy the chair and also to preside over the rest of the business of the House. Thank you all. Kani ka prestigious post wa da leh ki chah dien ya ka sngi ka por ya ka First House. Kani man ka ka program wa man ka felicitation program yong i, yong ka yung First House, yong ka council yong i waroh kawi. Wa dem na phi ko ar, ne tu por ne ka dem wa ar phi man ka chairman ne council. Kani ka last term na phi dem yow man ka chairman, yow man ka experience yow bun, wei wa da yoh ni ka kaman ko lai ni session yong i. Tæ liang nga ko phi ko kren phi wa ini sikmat. I phi ka ma ki House ni full majority wa yoh phi yow u man ka chairman ni. Next term le wa ni si por sikmat. Session ni jngai ni sikmat. Yow man phi ki ka chairman pa yow wa yow district council i waroh wi u mo. Chairman wa pulung i pynlai regularity kamwa da lam ki nongklam da dep. Next time ko chi la phi wa kani ka business ni ka session u pynlai ni ka hari ka por. De u kan ka jingnoh chiliang, jingnoh chiliang. Tæ yow wa raji lam hi hapoh kani ka yung dorbar, ka dorbar i kani. Hapoh ka jingyakhmat yong phi kam chairman wa em burom, em i ka jingkyrmen bynta ka jingstad ka jingchemphang yong phi, u yoh i ya ka lad u ya discuss ya business, u kamjooh ya ka kam yap kam im yong ka jaitbru yong i hapoh ki ka yung wa em burom yong i. Tæ kyrmen skhem u lai bidar kam dang sru phi, yoh phi tæ chai tæ nang, wa ka kamwa ong tæ wa kani ka council yong i man ko botlot, kyrmen na ka jingchemphang yong phi, ka jingyakhmat yong phi, leni smat yoh u ya klam, yoh u ya tai, ya kam yong ka council yong ka jaitbru i waroh kawi, kyrmen ni wa u yoh ka por ko rapun, nang wa ka jingchim bynta i ko ka council, ko kani ka yung dorbar, man ko, wa em ka jingmyntoi na bynta ka jaitbru yong i. Please. That will give ample time for both the treasury bench and the opposition bench to discuss, to give the ideas, the views and the thoughts, so that we'll select the best constructive idea. I don't think I will have to be partial for the House. I hope I will give them free time to discuss and deliberate their views and ideas so that we can take this council to the higher level. May God bless you more and more. Thank you. Sñiawkmen ya kani ka step, ya u da yoh i chimbynta ya ka jingtip ya kani ka post kawa hakhmat tam yong kani ka council yong i. Ya kawa pynpaw na pyrdi yong i 29 ngut i nongmihkhmat yong kani ka Ri Jaintia. Dei katkam wa yoo ya ka result wa phi da yoh phi, da yoh phi 20 vote. Kani hi pynyoo ko kata ka dak ka jingchaniah ya phi kam u chairman. Mister Chairman Sir, ha nga hi samen, ngam em ka jingartatien ya phi kam u chairman u wa da jop ni ka sngi, ya kawa da chim phi ya kani ka chuki wa pynlai bad pynlai kti, ya ka rukom pynlai ya ki session kiwa phær kiwa phær yong kani ka council yong i. Neibhah tip chi wa kani man ko ka sien kawa ar ya phi kam u chairman wa da chimkti phi ya kani ka jingjop kawa em burom yong phi. Tæ Mister Chairman Sir, kamwa ong ini, da yoo sket i ya ki jingkrehkaam yong phi kam chairman ha kini ki term kiwa da dep, pura 5 snem. Man ko ka kaam kawa suk, man ko ka kaam kawa lai bha, man ko ka kaam kawa phim jooh e lad ya i ki member lane ya ka executive committee u leh ki iwon iwon iwa chabar yong ka aiñ. Iwa kani ka jingchemphang bad kani ka bor kawa phi pynemkaam ki katkam ki luti synchar khadar yong ka council u nang pynkhlan chooh chooh i, bad u dang man chooh chooh i, tæ u bru u ye yalam lane u ksoh ya kata ka bor katkam ka riti ka dustur pynlai kaam yong ka. Tæ kani liang nga kam chairman ka nyngkong chah ni pynpaw i ka jingkhublei kyrpang ya u Blai, bad jingem ka jingim i, bad khamtam na ka liang yong nga wa da yoh biang chisnem man kam chairman yong ka August House ha kani ka term, ha ka sien kawa ar. Sa toh ni khublei kyrpang ya u Deputy Commissioner yong ka West Jaintia Hills District, u sien ki bynta u pynlai ya kani ka session, ne bynta ka election chairman ha kani ka por, ni ya u DC bad kamjooh leh ya kini ki officer bad staff yong ka council ka maya yong i. Kawa ar i khublei kyrpang leh ya phi waroh members ki da chimbynta u jied ya u chairman u chini ha kani ka por. Ka sa kmen ong wa ha kani ka por bad leh si man record leh du 20 ngut ki members kiwa da tip na ka jingchaniah i ka trust confidence da man kam chairman u chini phi ha kini ki snem kiwa da wan. Ka sa toh i khublei kyrpang ya u ma Shri Recruit Barin u man kam candidate, besi mynta u contest ya ka post chairman ha kani ka por. Tæ ngait skhem wa kani toh kam u jied ki members, tæ ya phi tæ kamjooh i khublei, tæ kamjooh leh i khublei kyrpang leh ya ki paralok wa thap NOTA mo, tæ ma ym pu tip nga leh se, ym pu chaniah ya nga leh ya u ma Recruit, leh wa katæ leh iwa kani ka lang i u man ko 5 snem lynter. Tæ ha kani ka por na ka liang nga sa toh i khublei kyrpang ya phi ki members ki da chimbynta ha ki ktien ki bok ki liang, ki ktien khublei ya phi na ka liang nga chairman phi, bad o sket ka liang nga ha kini ki 4 snem snem kiwa da man kam chairman yong ka council. Bad ha kani ki man ko sien wa ka ngait skhem wa lyngba kini ki 4 snem snem kiwa da man kam chairman, man kam experience, kani kam learning experience ya nga wa UT wa nang issue wa pynbha pynpyrkhat na ka liang nga kam chairman wa thymme. Tæ na ka liang nga ka por sa toh i khublei phi waroh members, yow bun ha ki newly elected members, ki new face mo, ki new por thymme, pasal pynbha yow ka por, em leh u san ngut ki CEM u ring ki i ki por biang cha ki August House, nadooh u snem 2025 hadooh 2030. Tæ ka ngait skhem wa ba ka jingem nang phi kam ki ex-CEM, members u ring, UT ya, u council i, leng chima, u man u council u wanrah i burom. Chisien, leng ka interest i yong ka council, bad kamjooh leh, leng ka interest yong ka Jaintia hi, waroh i. Tæ nga sa toh i khublei kyrpang da kani ka por, ya phi kam para members ka por, bad na ka liang nga leh, kam u ong na ka por ka por, bad na ka liang nga chairman leh kam u ong, ma phi siwat, ma kam ex-CEM i, tang wa hani sma dep leh, kam ju em ka jingchaniah, ka jingilap pathar ya ki DC u lai ki pla ki kan. Ka ngan kam chairman ba katæ leh, bun de liang ka portion, bun sien ju ong di ba u chairman leh chiliang. Ka sa tu bi kam chairman, na bun ki kyndon ki an, ki kam riti biang, ki rules and procedures of conduct of business, ki ka sa tu bi. Teng teng sa tu wa, na ka liang ka presidents, yang party majority, na ka liang ka chairman leh, ha kut hi, ban siap hi ma ki, da ka rules, da ka majority. Da ka pat da ki members, ruh ni, da ki presidents, bad ki presidents, u man ki members, kiwa khreh kot, sa tu wa wan chini, na ka liang ka chairman, expect ha, liang ki ka members leh. Wanrah ki constructive ideas yong phi, bad na ka liang EC leh, ka kyrpad kiwa mo du man kam sa madam, ka si ma ki mo, ka kyrpad ki liang EC leh, brainstorm phi, Ba nang i ba ki bill kiwa phær phær, ba nang yang da opposition bench le, wanrah phi ki constructive ideas yong phi, ne ki mat kiwa tai, ne ka bha ka miat yong council, bad kamjooh le, ne ka bynta ka bha ka miat yong ka ri Jaintia hi, baroh kani. Kani ka liang nga hi ka por, u la skhem ya phi kam ki para members waroh, ya man ki ka August House, u pynlai ya ka session, ka kam ki pynïaid, ka tæ khlem, ka tæ ka jingeh chiliang, da i lad ya phi waroh members, bisi mynta phi, ne ka bynta phi kam. Tæ, next ka mo wa ki nomination papers, nangta ka election of CEM, tæ na submit phi nin, tæ tæ daw, ha kani ka por, na ka liang nga khublei chief, bad ki pynkreh na waroh le, unity wa ka jingkitlang yong i hi, pynman ka council i ko jop, bad ko em burom, session, ka man ko, ha ki por mynshuwa. Tæ ka man ka tæ, ym ye ki business ki klam ha kani ka por, I declare that the House adjourned till 2 p.m. for the election of CEM. Thank you very much. Thank you so much.